Ono ulama dipisoi wong malah ditakoki. Kowe njuk dhuwit aku. Lha kula baru iso jenengan njuk dhuwit. Kowe iman bedawe Nabi nak wong misoi ku apike dikekno sing dipisoi. Tak kei dhuwit. Mergo kowe ngekeki keapianem dikekno aku tak upahi. Terusno oleh misoi. Wong nangis. Wong apike kok jenengan ya ora ya apike iman wae bedawe Nabi. Mestine kena dipisoi wong mulane wong tak wong tak. Kena pengen dadi wali mesti tak calokno bupati. Mesti dadi wali. Ke sak Bantul ngenyek. Wah iku kan. Iki kan kalau ngomong nak ngenyek iku ganjarane wonge sing ngenyek dikekno sing di. Utawa keelekane sing dinyek dikekno sing. Mulane kejogeman gedeng calon presiden. Iku nak ikhlas iku wali tenan. Sak Indonesia sing ngenyek. Iku nak ikhlas iku wali tenan dikritik wong sak Indonesia. Sang kritik kira bener, kadang bener itu apa sing repot. Ya tapi akeh sing bener, akeh wong jumlah kok sing bener akeh iki. Akeh sing bener. Khitab ke kafir Mekah itu beda dengan khitab ke kafir apa? Medina. Kalau kafir Medina itu wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amanihum. Orang Yahudi bilang surganya milik mereka, orang Nasrani bilang surganya milik mereka. Kalau orang Mekah kan nggak pernah bilang begitu karena percaya surga saja. Enggak. Jadi mirip PKI, kafir Mekah itu mirip PKI. Pokoknya mirip ateis. Jadi itu beda sekali. Kalau kafir ahli kitab kan percaya surga neraka, cuma mereka mengklaim itu milik mereka. Paham? Jelas ya, jelas bedanya gitu. Jadi tidak bisa terus kamu misalnya mencomot satu ayat terus bilang orang kafir sifatnya gini-gini, kafir yang mana? Apalagi nggak ada istilah kafir, lebih sulit lagi kita neliti Quran. Karena tadi duduk perkaranya itu beda, sama-sama kafir atau sama-sama kriminal itu kan tentu modelnya beda-beda. Menjelas nih. Nah di antara yang belum dikenal oleh kafir Mekah adalah pencipta alam itu siapa? Makanya diperkenalkan Alhamdulillah fatiris samawati wal ardh. Beda dengan kafir ahli kitab. Mereka sudah berebut surga sama orang nopo? Islam. Terus orang Islam bilang tilka amaniyuhum, itu angan-angan mereka bahwa surga sudah milik mereka. Terus Allah mensyaratkan balaman aslama dan seterusnya. Surga itu bagi mereka yang berserah diri, yang iman, yang macam-macam. Ini jelas ya. Sehingga nih dengerinnya, ketika ada pertarungan ideologi dunia antara ateisme, misalnya komunis, kalau bahasa Arab itu syuyu'i, atau kalau bahasa Arab kuno namanya mu'attilah. Ateis itu bahasa Arab kuno namanya apa? Mu'attilah, orang yang tidak percaya Tuhan. Kalau bahasa Arab modern sekarang namanya syuyu'i, apa? Syuyu'i karena komunis rata-rata berfaham apa? Sosialis. Makanya disebut syuyu'i. Syuyu'i sama rata, sama rasa dari kata syuyu. Syuyu'i padha wae. Kalau orang Islam, para kiai-kiai kita, guru-guru kita disuruh milih antara PKI dan Kristen, milih Kristen. Antara PKI dan Yahudi, milih Yahudi. Kebetulan Indonesia agak tahu Yahudi, alhamdulillah. Sehingga ketika mendirikan negara ini, Kristen Katolik diterima sebagai warga negara, tapi PKI komunis tidak disisahkan sebagai apa? Sebagai ideologi di Indonesia. Karena ateisme adalah meruntuhkan semua tatanan agama. Karena tidak ada Tuhan, tidak ada surga, tidak ada neraka, tidak ada hisab. Sementara Kristen tidak percaya Yesus, tidak sungkan, orang yang maling sungkan Yesus, tidak ada yang disungkan. Yahudi tidak masuk karena secara fisik memang tidak ada di Indonesia. Ini penting kalau utara supaya clear. Jadi karena di bab ketuhanan itu yang paling dikritik oleh Quran itu apa? Ateis. Kalau orang Yahudi Nasrani itu dibenarkannya itu masalah jumlah. Masalah apa? Jumlah. Makanya berhubungan dengan Nasrani itu sing disalahkan mereka tidak ahli tauhid karena Tuhan jadi tiga, tidak ahli tauhid. Kalau orang kafir Mekah tidak percaya Tuhan sama sekali, disebut al-mu'attilah, orang yang mengosongkan fungsi Tuhan. Makanya nanti cara khitab itu beda-beda. Nah, beda-beda ini disebut laqad kafaral ladina qalu inna huwa salisun salasa. Laqad kafaral ladina qalu inna huwa wal masih ibnu Maryam. Jadi sama-sama kafir tapi cara kafirnya beda-beda. Nanti punya akibat khitabnya juga beda. Nah, lalu kalau jenengan tanya, lalu cara mengislamkan mereka bagaimana? Ya tentu itu hanya ikhtiar, kabeh anut takdir pangeran.
Carane beda-beda. Kafir Mekah carane Islam luwih naif. Luwih naif luwih lucu. Dadi ana sing lagi nyembah berhala, jebule iku pas sampe itikaf nyembah berhala niku ana luwak nguyah ning ndase. Nangis. Ya Allah, ailahun yabulu ahli sa'laban. Mosok pangeran putri mau duyoi. Lho, terus marani Kanjeng Nabi, "Mat, ketoke bener pangeran, Mat. Pangeranku iku kacau, Mat. Trimo duyoi." Jadi carane Islam ku yo naif-naif, maksudnya ku ya mergo yo saking wae sing. Jadi ana sing sembah niku roti kok makanan, bareng lesu dipangan. Aku masuk Islam lagi, pangeranku sentek. Nggih pangeranku kok roti bareng lesu akhire dipangan. Ana meneh duwe pangeran disembah, dipuji-puji ning kamar. Anake wis masuk Islam. Bareng anake wis masuk Islam, pangerane mau dibuak ning comberan. Cara saiki ning sampah ning tong sampah. Lah dhisik ku ana sampah sing mahdhaful khat. Wong khat nak buak barang nang kono. Bareng dibuak, bapake ngamuk di pangeranku, kula buak ning tong sampah. Dinteni ning mbuh. Bareng gak iso tangi dhewe. Pangeran kok ora tangi dhewe dinteni. Pangeran kok ning sampah ya kok tenang ae itu. Anaknya ditakoki, kowe pangeranmu sapa jari Muhammad? Allah yang punya aras yang di langit sana. Ya sekandakno Muhammad, aku nganggo pangerani kowe gitu. Karena ya tadi persaingannya masih tentang Tuhan. Beda persaingan dengan orang Nasrani tentang klaim. Tentang apa? Tuhan ini milik siapa? Nah, cara wong liberal kan milik bersama. Akhirnya ra ono Kristen, gak ono kafir. Tuhan milik bersama itu cara ilmu hakikat, tapi asal dunia itu pasti ada klaim. Ada apa? Nasrani mengklaim Allah itu Tuhan mereka, sehingga mereka masuk surga tanpa syarat. Orang Islam ya mengakui itu Tuhan mereka, cuma orang Islam lebih sopan. Tetap butuh amal soleh, butuh husnul khotimah, macam-macam. Lalu Nabi terbaik siapa? Orang Islam yakin Nabi terbaik Nabi Muhammad, orang Nasrani Nabi Isa, orang Yahudi Nabi Isa. Sehingga ketika periode Madinah, itu anggar jotos-jotosan itu perkara itu. Jare wong Yahudi yo. Wah, Musa nabi paling keren. Wah, ono nabi koyo Musa. Sing jare wong Islam, nabi paling keren Muhammad, gak ono nabi koyo apa? Jotos-jotosan. Nah ini ketok bijake nabi bareng sahabate jotos-jotosan. Kenapa kok jotos-jotosan? Niku Kanjeng Nabi niku darani Musa luwih afdal dibanding jenengan. Tapi apa jawabane Nabi? La tufaddiluni ala Musa. Wis kowe ora perlu mulya-mulyakno aku berlebihan ngalahno Musa. Musa mbek aku sak level. Jadi Nabi ora kok muni aku luwih afdal timbang Musa, ya wis ra apa-apa wong muji Musa, wong iku ya tak puji. Mbek wong Nasrani ya begitu itu kearifane Rasulullah. Dan itu mengundang simpati karena Nabi tidak kumo luhur langsung bilang, "Bener kowe, Musa iku anak buahku iku ora tau." Ora ono. Begitu juga dengan Isa. Nabi Muhammad itu rileks saja ketika di Madinah. Orang Yahudi itu puasa hari apa? Asyura. Nabi ya rileks saja. Beberapa sahabat disuruh tanya, itu di depan umum. Tanyakan orang-orang Yahudi itu, kenapa puasa hari yang ke-10 Asyura itu? Ya ini hari yang dimana Allah menyelamatkan Musa. Maka kita puasa. Nabi Muhammad jawab rileks. Nahnu ahaqqu bi Musa. Kita pun berhak menghormati Musa. Kemudian Nabi menyuruh para sahabatnya puasa hari yang Asyura. Ya sudah rileks saja. Jadi perdebatan di Madinah ini sudah perdebatan klaim. Perdebatan apa? Klaim. Jadi polemiknya lebih spesifik. Tapi lebih menguntungkan Rasulullah karena ada dialog. Ada dialog, ada percaturan agama. Beda dengan di Mekah. Mat, kowe kok sujud itu ngeleti apa, Mat? Untuk apa? Mergo wis ora paham blas, pangeran apa iku wis ora paham. Wis beda waduh. Nah, kuliah ayyuhal kafirun itu turun di yang di Madinah itu yang istilah-istilah ahli kitab. Nah itu para ahli tafsir itu meneliti itu sampai detail sehingga nanti kalau membaca Quran itu kelihatan sekali pola-polanya tentang apa. Akhirnya tes-tesan ya terus jadi lucu. Wong itu sak pinter-pinter itu kan klaim ya rungokno tenan ben iki dadi pinter. Wis wae sampean anut aku iso dadi dokter ahli tafsir. Ya keliru-keliru lah jawabannya pokoknya. Akhirnya begini misalnya,
Ketika Rasulullah Muhammad mengatakan saya ini punya kitab suci yang namanya Al-Quran. Jadi wong Yahudi serawono jenenge manusa kok diomongi pangeran langsung. Ini sajane orang Yahudi ngomong gitu hanya nuruti sentimen Muhammad itu enggak nabi. Tapi dia keterucut enggak ono manusa kok diomongi Allah langsung. Akhirnya Quran turun kul man anzalal kitabal ladzi jaa bihi Musa. Jadi kanjeng Nabi aku ora nabi ra apa-apa, ora diomongi pangeran langsung gak apa-apa, tapi Musa ya ora nabi pisan, ora ana wong sing diomongi pangeran. Nah aku ora nabi ya Musa ora nabi pisan. Gak sido Mas, ngono gak sido. Padha nabine lah. Jadi polemiknya sudah lebih jelimet. Ma anzalallahu ala basarim min syai. Kul man anzala kitabal ladzi jaa bihi Musa nura wa hudal linasi taj'alunahu qarati satubduna wa tukhfuna katsira. Ora ana wong diomongi Allah langsung. Gak jane wong Yahudi ngomong ngono tujuane menafikan kenabian Muhammad. Tapi akhirnya keterucut siapa saja gak mungkin diomongi Allah langsung. Ya karek kanjeng Nabi. Ya nak ngono Musa ya ora nabi. Nak dene nabi berarti didhawuhi Allah. Akhirnya mereka terus klaim. Terus agama sing paling tua iku ndi? Jare kanjeng Nabi yo agamaku. Agamaku iku Islam. Islam iku anut Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi itu benar dalam membahasakan awas itu. Nak keliru awas itu dosa. Agama paling tua itu Islam dari Nabi. Maknanya Islam apa mat? Berserah diri kepada Allah dan itu aku anut Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad membahasakan aku anut Nabi Ibrahim. Anit tabi millata Ibrahim. Wah wong Yahudi diguyu-guyu. Agama anyaran anyaran. Ibrahim Yahudi. Wah itu dinyak kanjeng Nabi terus Jibril marah sekampungan tenan. Kok iso Ibrahim Yahudi? Wong Yahudi be Ibrahim tuwa Ibrahim. Jadi padha karo muni ngene Soekarno pengikut Puan Maharani kira-kira. Kira-kira padha karo ngono. Jadi padha karo misale Kiai Krapek sing saiki Mbah Munawir pengikut Gus Najib kira-kira gitu kebalik. Mbah Zubair pengikut Gus Yufur. Karena ya jadi aneh. Atau misalnya mbah saya, Mbah Nur Sam bapaknya bapak pengikut Hasan anak saya itu kan aneh. Akhirnya pangeran gojlok. Gojloknya pangeran karena ini orang Yahudi. Orang Yahudi itu pangeran oleh gojlok ke ilmiah. Ha antum haula'i hajastum fi ma lakum bihi ilm falimatu hajuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Kalian-kalian ini pengagum ilmu, pengagum argumentasi ilmiah. Cobalah kalau debat Muhammad itu sedikit ilmiah saja. Karena kamu itu pengagum ilmiah, pengagum argumentatif hujah. Terus Allah mulai ngendikan lima tuhajuna fi Ibrahim atau wama unzilatit Taurat wal Injilu illa mim ba'di afala taqilu. Kok iso Ibrahim pengikut Yahudi? Yahudi Ibrahim tuwa Ibrahim baru karo muni ngono tadi. Pak Karno itu pengagum Puan Maharani. Mbah Zubair itu pengagum Gus Yufur, Mbah Munawir itu pengagum Gus Najib, kan aneh. Paham ya? Akhirnya orang Islam nerangno, mulane ilmu nasab penting. Kanjeng Nabi nerangno, kowe roh mbah-mbahmu tahu Muhammad jenenge Yahuda ya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi agama Yahudi dimulai dari Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah anak jarene wong Yahudi Ibrahim pengikut Yahuda. Jadi padha karo muni Soekarno pengikut Puan Maharani. Aneh to. Wah itu semua Yahudi wisen sak pol-pole sampai akhirnya akeh sing Islam. Mergo dianggap wah sak debat Israel ilmiah. Artinya apa? Kalau sudah debat menyangkut klaim itu pasti ada ilmiah. Jembangun iki sapa? Ya, jembangun ya rakyat wong duwe rakyat. Tapi nek cara klaim kan dadi kampanye. Nek cara tahu jembangun sapa? Pangeran sing didonya pangeran. Di mana-mana yang namanya klaim itu seruat. Klaim itu wis. Nah, Nabi ketika di Medina itu polemiknya sudah polemik klaim. Makanya itu lebih jelimet. Aduh keren-kerenan Nabi. Aduh klaim-klaiman Ibrahim ini pengikut siapa? Nabi Muhammad lebih fair. Nabi Muhammad orang menikah Ibrahim pengikutku. Nah itu kan gak fair. Nabi tetap anit tabi millata Ibrahim hanifah. Aku pengikut Ibrahim. Meskipun Nabi Sayyidul Anbiya al-Mursalin, tapi dalam struktural kan ditakdir akhirul iya secara generasi akhir. Untuk generasi akhir itu posisinya tabe apa? Tabe pengikut. Makanya Allahumma sholli ala Muhammad wa ala kama shollaita ala Ibrahim. Aku anu ya ala Sayyidina Ibrahim. Kali ini ping pindho orang Sayyidina wae masalah.
Lan ana canom padha fanatik sisi tok pidato rontok engkek. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dadi taala iku sifate Allah. Manane ya maha luhur ngono wae. Sing sitok pro sunah Rasul. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Allah disifati wae ora oleh saking kepingine persis sunah. Ya sing pidato pertama iku engkek. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Manane taala maha luhur ngono wae. Asane ya sah wae. Cuma ya engkek panjen di wong kiai ini rata-rata ya ora muni taala dak. Yang jelas engkek lah, jelas engkek. Engkek tapi ra salah wong panjen taala sifate. Sing kedua gak trimo. Iku ono pidato model anyar ora ono sunah Rasul. Dibaleni napa assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Akhirnya sing hadirin sing alim-alim kuwi ya Allah. Pangeran ya tenang ae, santai wae. Mergo cara pangeran aku mbok sifati taala ya tetep taala, ra mbok sifati ya tetep taala ya sauni-unimu kono. Ya pangeran tenang ae ngapain kan? Pangeran Ramadan disifati ra disifati ya tenang. Tenang ae. Mangga Nabi tau takok pangeran, zat paling sabar jenengan. Tapi ya Mas diunak-unakno wong jenengan tenang ae. Mergo la ya dulu gak masalah kan. Karena Nabi Musa itu tahu digojlok oleh pangeran. Nabi Musa itu nabi paling kritis, senengannya ngritisi wong tapi akhirnya dikritisi. Ada wong agar ngritisi wong akhirnya dikritis. Ya Allah, saya ini kasih doa supaya orang itu tidak bisa ngeritik saya. Pokoknya anak ini tak lakoni bener. Ini wong kecangkeman yang ngritik. Jawab Allah itu lucu, jawab Allah itu sana. Hada syai'un lam asna'hu li nafsi fa kaifa asna'uhu bika. Iku sesuatu sing aku wis pangeran, iku sing ngritik akeh. Jare ora nyembadani dongane, jare ini itu kok trimo kowe. Terus aku sing pangeran kowe disalahno iku tenang kowe trimo nabi disalahno kok geger tenang ae. Lan ana kiai yo disalahno sumpah iku makome ndek-ndekan. Biasa wae. Karena wong nyalano kemungkinane loro, kowe populer terkenal terus disalahno berarti hasil. Utawa ana kemungkinan kowe salah, ya disalahno biasa wae pancen salah. Utawa kowe bener disalahno, berarti salahno goblok. Mana goblok kok pikir. Jadi kemungkinane kok selalu kudu ada yang lain. Utawa nyalahno iku profesi, yen digaji untuk nyalahno ben iku mate nabi golek rezeki. Asing biasa wae. Kan saiki nyalahno profesi gitu. Nyalahno iku profesi. Belo wong gak profesi. Belo wong ora hak bebas lho. Profesi. Kalau dakwah barang saiki ya profesi. Yang bareng dakwah diundang ning Kalimantan kok takok. Ini berapa undangannya? Hanya 1. Wah ndak bisa, minimal 6. Iku dakwah apa profesi? Profesi mergo diitung nek siji rugi gak sumbut sampai tiket. Nak 6 iku profesi apa dakwah? Profesi. Ngene cara kula mubalek saiki wajib zakat. Mergo tete wis utek dagang. Jadi cara kula itu wajib zakat. Lho kula biasa ngomongin ada mubalek yang soleh tanya ke saya. Gus jenengan guyon apa tenan? Ya tenan. Ini nggih Gus kula zakat. Tangan-tangan jenengan profesi ini kategori ini. Karena kalau diundang di luar Jawa tanya berapa titik? Nah 6 ya. Oke. Gede hitung nak 6 misalnya 5 jutaan nak piro? 30. Tapi barang nak musitok kan rugi deh. Ono dai ikhlas pikiran rugi untung. Ada ikhlas tak jamin wajib zakat. Untuk sidik wis menengah ae untuk akeh dienggo sedekah menjadi uteke wis ilawah wa fillah. Iku gak usah wajib napa. Katanya sing uteke pating krentel ini kudu wajib. Ada zakat itu jelas profesi napa. Profesi. Wis tak jamin. Gak zakat dosa. Wes jelas profesi. Iya iku sing dikritik Nabi apa? Soben fi akhir zaman kasirun khutubahu qalilun fuqaha. Serap tadi jerok-jerok. Sementing do tobat kan. Ya sudah ngerti ya. Jadi polemik yang di ayat-ayat Makkiyah itu nuansanya beda sama sekali dengan polemik di ayat apa? Madaniyah. Kalau di Madaniyah wis bulat kayak wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Polemiknya, tapi tetap percaya ada surga dan neraka. Sementara di Mekah, pikirannya ja'idha mitna wa kunna turabau wa iduman. Masa kita sudah jadi debu, jadi gini, bangkit lagi. Gak mungkin Muhammad.
Nah, ayat seperti ini tidak bisa kamu katakan orang kafir itu orang yang meyakini tidak adanya hari kebangkitan. Kafir yang apa? Paham ya? Karena kafir Nasrani percaya, kafir Yahudi percaya. Makanya kalau kafir itu kafir yang emang mana? Ya jelas sih. Ya kalau periode Makkiyah ya kafirnya jenisnya yang idza mitna wa kunna turaban wa idzaman. Kalau kafir jenis Madaniyah yang jenis layat khulal jannata illa man kana hudan aw nasr. Nabi itu menghadapi dua jenis kafir ini, kafir non ahli kitab dan kafir ahli kitab. Belum menghadapi lagi wong munafik yang agak kesana agak kemari. Belum menghadapi orang soleh sing ora siap roh donya iku pincang. Yaiku wong khawarit, soleh ra karu-karuan tapi kepen donya ideal akhirnya jadi ekstrim. Jadi Nabi ngadepi 4 musuh. Kafir ala Mekah, kafir non ahli kitab, ambek kafir ahli kitab, ambek wong munafik, ambek wong khusyuk kebablasan. Mana kalau ora seneng di santri khusyuk, bapak kan paling seneng di santri khusyuk. Bangun ora seneng. Bangun parah sange ra senenge nak dawi zat khusyuan zat jalan, tambah khusyuk tambah pintu. Karena ya tadi, misalnya kiai ini wiridan santri ini Melayu gak ngergani kiai. Ya kalau kiai ini wiridan separuh Melayu ya kebencian ra wajib ditinggal yo ora apa-apa. Tarif ra wajib nak ditinggal ora apa. Mulane pondok-pondok alim-alim sak roku kula rimel sarang ya ngebangun wiridan separuh bubar. Ya karena tadi kiai ini ra wani loro yo pancen ra wajib. Tapi nak wong khusyuk gak iso kudu wiridan kabeh. Gak ngergani kiai. Lho kowe iku sapa kok majibno barang sing ora wajib. Di zaman Nabi santai lho, tak ceritani Nabi nate ngaji teng teras masjid. Ono sahabat nggo padul diliwati tok. Sampai pemuda-muda bilang, wong siale saya kono Nabi ngaji kok ora melok. Ngaji. Jare Nabi jawab santai. Dekne mergawe golekno nafkah anak bojo ya ajaranku, gak apa-apa dong terusno. Makanya saya tuh gak pernah. Sale rugen ra ngaji Mustofa nek tak takon ning ndi kenapa ora ngaji, apa saiki ra seneng aku ora ngarah. Innalillah tenan tak kok ngono. Musibah cara kula. Wong ngaji ya di perhitungan, misalnya hiburan, paham ya? Sing ra ngaji ya di perhitungan, misalnya ono udur, ya sudah. Sing elek maksiat, demenan gitu elek. Ya sudah biasa saja. Mari rusak wong ra ikhlas ruwet, wong ra ikhlas ruwet. Akhirnya gaya hukum dhewe, napa gaya apa? Hukum dhewe. Ulama dhisik ku semua. Ono ulama dipisoi wong malah ditakoki. Kowe njok dhuwit aku. Lha kula bar bisa jenengan njok dhuwit. Kowe iman kowe dawuh Nabi nak wong misoi ku apike dikekno sing dipisoi. Tak kei dhuwit. Mergo kowe ngekeki kaapianem dikekno aku, tak upahi. Terusno oleh misoi. Nangis wong apike kok jenengan ya ora ya apike iman wae kowe dawuh Nabi. Mestine kena dipisoi wong ngene wong tak wong tak. Kena ben dadi wali mesti tak calokno bupati. Wis mesti dadi wali. Kesak Bantul ngenyek. Wah, itu kan, ini kan kalau ngomong nak ngenyek itu ganjarane wonge sing ngenyek dikekno sing di, utawa keeleane sing dinyek dikekno sing. Mulane kejogeman kedengkalan presiden. Iku nak ikhlas iku wali tenan sak Indonesia sing ngenyek. Iku nak ikhlas iku wali tenan dikritik wong sak Indonesia. Sang kritik kira bener, kadang bener iku apa sing repot. Ya tapi akeh sing ra bener, akeh wong jumlah kok sing bener akeh iki. Akeh sing ra bener. Ya makanya ini kajian ini penting sekali supaya nanti nyifati orang kafir itu proporsional. Kafir yang mana? Kalau kafir-kafir tema samawi itu kadang-kadang ya kita sama. Seperti menghormati Nabi Musa dengan puasa Asyura. Nabi Muhammad ya ikrar. Akhirnya puasa apa? Puasa apa? Asyura. Ya enggak masalah. Nah, itu makanya terus yang menghadapi ahli kitab itu aturan rupane la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum ya aja yani ya aja orani karena mbok tengelak kadang bener mbok bener no kadang salah. Tapi nek kafir Mekah mesti salah karena mereka enggak punya tradisi beragama. Akhirnya carane masuk Islam ya beda, mesti anggar masuk Islami kafir Mekah itu rata-rata naif. Ya mau. Pas itikaf jebule pangerane duya ini luas. Pangeran gak keren. Ana sing pangerane dibuat anak ning sampah bareng gak tangi-tangi. Pangeran kok ngono-ngono wae, kok gak ono reaksine. Dadi carane nek wong Yahudi Nasrani carane Islam itu adu polemik. Quran dibandingno Taurat ternyata unggul Quran. Quran membicarakan alam gaib sesuai fakta.
Akhirnya tak contoh yang paling mudah. Nabi Muhammad itu umur 7 tahun, gila 12 tahun. Itu dijak Abu Thalib ning gene Syam. Ketemu Rahibu Bukhairah itu ngerti tenan mripate dibuka ada alamat nubuwah. Katifil Aisar dibuka ada alamat. Cuma dia kecewa karena anak ini itu anaknya Abu Thalib. Makanya dia tanya ke Abu Thalib, ini siapa? Abu Thalib pasti ku muni anak saya. Karena pikiran Abu Thalib bahasa anak itu memasukkan anak. Dia kecewanya kayak apa? Barang kecewa Abu Thalib tanya, kenapa setelah saya jawab ini anak saya kok kecewa? Jawabnya Bukhairah detail. Semua alamat Nabi ada pada anak ini kecuali satu di bapak gue. Lu masalahnya apa? Lu masalahnya alamat Nabi orang kabeh kecuali status dia yatim. Nah iki anak muras itu jadi Nabi. Mergo gak yatim kan berarti duwe. Ora iki yatim, bapaknya mati zaman yang kandungan. Aku paman. Terus diambungi Ibu Bukhairah. Kayak apa detailnya orang Nasrani? Bukhairah itu Nasrani apa enggak? Nasrani. Dia punya tema-tema samawi. Beda dengan kafir Mekah. Ana wong ngabaro nabi opo? Pangeran iku piye opo? Komas opo kok? Kuwajo pertanyaane wis. Nah, yang periode itu periode Makkiyah. Paham ya? Makanya terus karena itu penting sekali semua tafsir setiap awal surat dikai judul Makkiyatun atau Madaniyatun. Maksud jadi itu satu disiplin ilmu yang luar. Nah, sing ngarang alim itu diwaca. Makkiyatun bangsa Mekah, Madaniyatun jare muridnya sing alim, serombah. Masa Madaniyatun artinya bangsa Mekah kan gak mungkin. Mulane jogeman di murid alim, mari ra iso bodoni. Mulane kula bolak-balik cerita tentang budi-budi. Zakaria Al-Ansori iku diarani Syekhul Islam. Alim-alim ulama jadi Zakaria Al-Ansori. Iku asline dadi wong alim itu terlambat. Maksudnya ya dhisik biasa. Alime aja rodok sepuh. Kula riyen kalian sakniki ngalim sakniki dadi murid sampeyan mergo murid itu yo mari ngalim mergo ora jelas ku tantangan. Akhirnya kan mikir carane nerangno wong ra paham iki. Kadang nerangno carane nerangno wong brengkel iku piye. Iku Mustofa misal terus. Terus carane nerangno wong ora tau mikir ku piye. Kan muridnya kan ono jenis rogen, gak gelem mikir pokoke murid penting ayem. Ono jenis Mustofa, menang kalah brengkel sih. Ono jenis pokoke apa dawuh Gus Ba, iki kan mukallid buta. Ono sing ngaji butuh hiburan. Mau nak ngaji ku seneng. Tapi gak mikir, ilmu ini gak mikir, penting ku seneng. Ono sing ngaji kurang ajar banding-bandingno kiai malah kurang ajar meneh. Dianggap ngaji partai politik kok. Jadi programnya kiai A, kiai B, dianggap debat pilpres. Kita akhirnya kiai kan mikir porsi ini. Terus aku mikir kaku hati terus ikhlas nah gua terserah pangeran. Paham karepmu ora. Tapi jelas di murid itu mari cinta. Nah, Zakaria Al-Ansori di guru alim alamah. Jadi Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Bukhari. Iku gurune Zakaria sinten? Jenenge Ibnu Hajar anake watu. Hajar maknane watu. Dekne de murid bareng dekne alim de murid jenenge Ibnu Hajar Al-Hitam. Alime iku meh padha beda. Waktu dekne cerita mang ditakoki wong, "Lima kunta Syekhul Islam?" Kowe nganti Syekhul Islam resep yo. Masyhur jam. Kula apal banyak kalimatnya. Dukik tu bena hajaro ini. Aku digebek watu loro. Maksudnya seperti aku apa ngaji ku yo wedi tenan ku guru ku alim. Apa mulang yo wedi mergo muridku ku alim. Akhirnya aku entek nggo sinau. Jadi dukik tu bena hajaro ini. Jadi kalau kula misalnya ngaji Mbah Mun kan yo wedi akhirnya sinau sik. Mergo nek kon maca ben iso. Apa mulang kowe yo wedi perkarane kowe roh salahku. Tapi kok ora kena go contoh terusane. Iki bodonane gampang ya. Tapi aku ora tau bodoni yakin ora tau. Pae dari semua ngaji ku paling salah 2%. Kowe go iling-ilingan ben ketoke menungso niku syarat. Syarat dadi menungso ora syarat dadi. Ya Dawi Zakaria Al-Ansori, aku kok ora alim piye? Mergo di guru alim. Dulu itu kan yang namanya guru sama murid yang baca kan muridnya. Sekarang sudah mengalami kemunduran yang baca gurunya. Dulu itu enggak. Jadi dulu itu semua kayak ngaji Quran. Sekarang kan hanya tinggal pondok Quran yang gitu. Pondok Quran kan kalau yang baca memang muridnya, kalau setor yang baca muridnya. Kalau pondok kitab, tapi saya masih menangi gitu. Saya tidak sombong dulu sering baca di depan guru-guru saya. Sekarang di sarang masih banyak gitu.
Saya dulu ngaji Mahali sama Mbah Mun, sekarang cucunya beliau ngaji sama saya. Ya beliau yang baca bukan saya. Ya karena memang kalau di keluarga kiai masih ada murid yang baca. Sehingga beberapa gus besar itu masih banyak ngaji saya. Masuk cucunya Syekhona Khalil itu ada yang ngaji saya. Karena saya masih pakai tradisi. Nah kewani tak mulai bulan depan. Tapi syaratnya raiso PHK. Ayo nak wani tak mulai bulan ngarep. Guntiran sitok-sitok, nah iso didek. Jenggotan terus didek. Piye? Nah, ora setuju monggo dijajal. Oh, seru ya, Pak. Dulu itu makanya dulu kayak Imam Malik tuh tahu kalau muridnya pinter karena yang baca Imam Syafi'i. Qara'tul Muwatta ala Malik. Saya membaca Muwatta di depan Imam Malik. Fa'asna alayya khairan, dia muji saya itu pinter sekali. Makanya setelah Imam Syafi'i baca khatam, bacanya benar, mafhumnya benar dari Imam Malik, al-ana qad ana laka antufti, kamu sudah saatnya berfatwa. Dulu saya ngaji di sarang, satu kelas saya yang nyucup saya itu banyak hampir separuh karena ketika di kelas yang baca saya, sehingga sebagian dari mereka anggap saya itu gurunya, berada satu kelas. Ya ono sing ra ngantil kadang takut, Gus mau bodoni ta ora? Padahal saya baca itu di depan guru saya. Tanya oleh Lukman di sarang biasa misalnya Mbah Mun atau Mbah Khim, ya beliau ya duduk di situ yang baca muridnya. Nanti kalau bacanya sering salah terus di PHK enggak sering. Tapi kalau yang sering benar disuruh baca terus. Ya sudah itu saja ngajarnya. Makanya kalau yang tepaan pinter ya terus dianggap setengah guru. Enggak setengah dewa, setengah guru. Lah itu Zakaria Al-Ansori itu dia kalau ngaji di depan Ibnu Hajar Al-Asqalani, dia yang baca. Kan sinau sih. Bareng kon dene dadi kiai sing ngaji Ibnu Hajar Al-Hitami, Ibnu Hajar nak baca itu lebih fasih timbang dia. Akhirnya dene sih macane kok luwih bener kan. Wah, akhirnya sinau tuh. Wah sembrono murid iki. Macane luwih keren.